Chingtow ram le lungrian ram lungtowmei, ram ding guayna bang khou rui gay liang e. Kalulung tuang bansiam how gaymei pang, kakum kaganv puat rui latow ngam e. Chingram gayliang, kaipouc bansiam pang khou, how gay kabang guayna, thingni thing bam dia gay, kakum kaganv, kathai la tu tow ngam, damcloumei puat thuak guay, nbak tow ngam khwan e. Chingram lulung, mei lungsimei padi, kailou tana lung e, chingdi kara gay e. Lou gun swan ganv, mariu datmei ganv nai, naptai datpui ganv nai, lou di daimei ganv nai. Chakin gayna, taanv cham rui cham tat re, chingmei na nunc guay thu, chingmei tuna ganv guay, kalun kacha gay e, kum ni tan e, kachaeng ring tang tan e, kaniw pum tiang ni gay, kaniw lung ni dai e, kaniw lung ni than e. Gang gay lak tho. Nap tu sa zangmei ganv gay tun the. Khou ta kan ni khou bammei nunc. Nap tu thau te. Mei gaymei de. Tau na ganv suang nai ram nai. Bazar ta nai, nai ta ram ta na re. Za present khan se. Hero ta nai ni, status da hawai man se. Nap ganv suang a, tau, pian zang, pian zang ta. Pian tu ai za khat. Ta de ne za tau sam tu kum na. Ai ni thau na gay ni the a. Sa zang ma ganv. Chingtow ram le lungrian ram lungtowmei, ram ding guayna pang khou rui gay liang e. Ching puat tu gay din e, zang di na guay, kum gaymei puat the nai lana tu e. Kasian e, kasian e, chingram ni ta, guang zauclou, guang lungclou, zauc mak na cho. Thanmei puan, thanmei puan, tu tau, liu tau, sian la. khou thu. Gang nu, sa sa nu ma. Sa mei dui, dui ta ni khou sa la la. Dui, mei dui ta. Dang dang gang na introduce tu. Hi. Nang ni sa tha mang kum thau. Asei tarik ta sat. Aniu Ruangmei. Ruangmei nunc sa pi ta se ni. Kolkata Ruangmei nunc picnic. Reymei swna sei kum tingkum tuang swna reymei swmei ta cham tuang the kumna. Zianmei aniu tuang pastor family, hou ruina aniu tuang president, meic gayna ruina organize swna loumei lung khou, aniu ni neihlana gangna kazauh ta bam tuang the. Kumna zaylouna bammei nunc ta mpeyna thuanc ku the twna sa ni tuang the. Kumna asei ha live ta bam nang khou sa ni salou bam the. Khamhmei swna asei ha ai aniu tuang fellowship khou gangna kazauh bam tuang the. Kalam thu April 15 tang e sa ta ai Guwahati ta bam the. Kumna thow kummei Guwahati gang namei nai sai thei contact lou nuh de. Kuay ta cham khou, explore sw ta cham khou. Kolkata ha tingkum ruh bam tang the kumna, pastor gaymei tiiloumei khang ta ni mpeyna thuanc ku the, aniu mpeyna kalumna gang bam tuang the kumna, aniu khang pastor gaymei ni tiilou the. Kumna aniu tuang president kamei ti tingkum tingsaeng sina phungna bam bam tuang the, mpeyna patient nai e. Meic nunc ta ni mpeyna sakhwang sw thay e, kumna mpeyna meic ni gay e, kumna aniu ni mpeyna katuang leadership bang khou neihlana bam bam tuang the. Kumna tiki asei khang swna thu. Thuanc ku ding de. Mi sa lat gaymei salou ding e, mpeyna neihla hak e. Kandih maansei panty hei dui e, neih khatna ngin guang kum tuang e. Paap taanv ta lungmei rui pa di, simei ta kahawna lungmei panty. Theidan na kumna ding e aniu, theidat puni neih khat thu, kandih tei mpatlouna, kaipouc theilay puni. Paap thuak patlou khang Jisu guanglou. Sani, sani ti salou di tho, picnic de kha. Hei ha, aniu tuang sakhwang swmei pastor kai pui khatni kana ganv kaimei e. Elvis Gonmei. How bam the. Bye. Nungai da? How ha bam the. Breakfast tu gay hakmei langna aniu guay mpeyna enjoy sw ti bam tuang the taw ha. Kumna aniu tuang master chef zauc kulou o. La sa o. Sa la kha. Okay. How ha, aniu tuang Napganv Sungchuimei nunc guay, Langdimei nunc bam the. How ha, Amos bam the. Amos. Hi. Tabui la salou ni bo. Lan ma e. How ha, aniu tuang choir director khatni Napganv Sungchuimei karuh lian pamei bam the. Zauc kulou o bai. Hei di thena. Wow, hei di thi se. Ganv rim rui luai the. Kumna how ha. Drinks khatni murui marang kan sek naina bam the. Na salou o, nai ni. Khuya discuss ran hak bam tuang e. Tabui lam khou discuss bam tuang cho. Pai na. Aniu tuang Kolkata Ruangmei Christian Fellowship tuang reyliangmei swna April 30 khou hei ha now swan nimei the, kazanc ruina akau kau e. Hei ruina akaina Langkhwam. Nang guan sung chui bei the ya. Kumna aniu tuang banner how nai the. Hello, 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 hello. How aniu tuang banner naina bam the. Hello. Why see there? Live in unity ni foster in unity. RCFK, Rongmei Christian Fellowship, Kolkata. Hei the. VIP tuang bam kumna kasiamhlou bam gay ra khou. Dungc sin dungc kai bau khou ta bam nung de the. Zauclou hei, hawaimei nunc tei. Hei di na. Sui hak gay di cho. Aiya. Aiyo. Cha lek nu ta. Fit de. Lat phungc guang e. Nai nai toi. Hello. Sas. Lai, che, sound system khou bai, bai, na, hamei na, nang ta hawai nuhmei tuang, thiak khou, zazau khou, hai. Hawai mano. Suruk Khan post sw pa zau. Ne. Nang tau swmei thiak ta na bung ti na kuamei ti sa sa na bi zai sw do, bai. Sw do. Bai. Post khat sw ta. As, as, ngam mak ki ta. Nang lou chot rui chari na love song na ni ti cha pai ma. How bam the. Wow. Hello. Ni de. Nang tuang 32 tit ta le la ti. Aniu tuang nganv thai liangmei na. Pi pu no. Nungai si de, kabam thu. Hei kabam ha, New Kolkata khou, ching charuk khang wai tuang ti tei hei bam ha. Asei khang swna. Nungai si de kabam thu. Last khou chilou the, aniu tuang nap ganv min man the tau thu. Thau thau dai kaimei nunc kin phone swlou thu kai kadu kha. Maroi. Ganlun hawa hak thu. Wow. Kalung zan. Chap chamei. Aniu oi sai se kagin kai bam ni. Hei alu lang na da. Oh, iruan kha. Kum ta baihmei tho. Oh, pangna le lou kha. Bai karang chui di do. Lugan kathan hap ning ni, lugan ning ning ni ki, lugan karan di ki. Ei, ram khou thu fit rap ni. Lu khou, lu khou, sa khou tini makai thu director dai. Napgan suang khou sa tini makai thu master chef dai. Lat sa da khou sa tini makai thu ngam dai. Nui rim na makai ram convince sw chui din si makai ta ne. Kum rang khou as. Aning ni kai ta ka hang tuang e. Kamei aning ni bammei sai tei mei sung karang sui hian pang e ning de. Ui. Zau. Ai, anga ai nu ken karai chui hai cho. Mei tit na bammei da khou pak ta ta tiam dim tiam anga ai zau ku de. Ai pak sui lu di a. Anga e thaguayna pak ta. Thau dai kan ki pak kamei ta nam lu dam ne pak kamei ta. Ai kin pak sui din se ya. Anga pa tuang the. Hei pampung ni si mei gay liang ma. Hei zi makai thu ready de na. Guang ho, mei guayna ngai cham khang o. Picnic cham khang pura rui. Hei ticket number za. Okay. Kai, cameraman ta. Camera khou malun tin na khou guay ma ya de. Oh. Hei che, camera kap bammei pui ta. Tana gay tuang de nya. Sui ngam de. Sui ngam de smart ni sw tuang de. Zazau ti. Ha? Nam sui mi da. Ya, nam hei ding hu ko. Hei lang nu na mi hu sin. Kai, kai, kai. Nam sui mai ni sw tio. Boss la, um ta. Boss a. Cha, hei guay ni nunga hap guay di sa. Asai rong khan nuh me, pang nui nuh me ne, eke ra na kap pa. Pang nuh ko de. Kazanc kamei a hi ho. Boniface. Boniface. Ai ngai ding nui. Mami ko nang wa tang thu. Ai de, ai de. Miss swna mata khat entertain swlou mak ka thangc ku ning the. Kazanc ta luina how gay chak ning e. Miss how gayna. Miss how gayna. Video de. Video. bam rey ta. Damclou bammei puat kaguay khou, nang zauzian how in the e. Lwmloumei guay lung nipui bam, neih khat kiu ai guang lung puni. Neihmei kai datmei mapui ra, mi tei niw guang di sw puni. Mi kaidai tei kachan bammei, kachaksaeng khou niw tat puni. Munle puay guay kariu ti e, mi tei niw kaidai sw puni. Rigone, ai guang nimei tingkauh ta. Rigone, ai lung nimei kaidai ta. Rigone, tingkauh ram how gaymei ta. Ai rui ri gunme. Thau puni Khrista khou lum tho, ring puni nang thai bam sini. Khou tei in tamei ni mak khe, tingsaengzaeng thuanna bam puni. Rigone, ai guang nimei tingkauh ta. Rigone, ai lung nimei kaidai ta. Rigone, tingkauh ram how gaymei ta. Ai rui ri gun bamme. Niw khang rui chamdaloumei bam kiu e. Khou tei niw lung khang kasiamlou tuang e. Rigone, ai guang nimei tingkauh ta. Rigone, ai lung nimei kaidai ta. Rigone, tingkauh ram how gaymei ta. Ai rui ri gun bamme. Ai guang nimei tingkauh ta. Rigone, ai lung nimei kaidai ta. Rigone, tingkauh ram how gaymei ta. Ai rui ri gun bamme. Ravguangc latdyn khang nang ta kau e. Gaysam hei din ruan ta tho. Bumaengh lat hei sa ki sw diu khang thau lana. Mei hei gang gay khe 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 bam the. Neu tu mei dungc padik puni he. Picnic spot. Mei hei Ironba ready. Tu ai tu the. Za ganv bat thau hei. Tanmei the a. Kagum mang the ni. Open de. Bat thau tu hawai mai ni si. Si ham khe. Picnic alai tu. Mei nang ganv thumhmei chap chamei. Kummei kum khou. Chap chamei ni. Tu gay, tu gay gayna. Aniu ruina nap tu thau da bu khou. Continue swlou dat kan the, meic guayna ta thuanc ku ding the.